Kwbang kwbang khe kwplai wngna nangnai. Hamnai. Ako yong sing yang thalai kha do. Asibari de. Ang Rajan dol wngwi taklai ko ADC vote pacha nayo. Rajan dol wngwi ADC o taklai. Chalo. Ani dopharok thansa. Hingke simbol hingke ang to, ang to buthida. Hingke chini Dokhin Poddo ta agi chini kora. Hingke agi no chini Dokhin Poddo na le chini hingke. Tabi chini haino na le khine chini raja no. Andro, ridi do. Hingke haidi chini rogo. Tamni kita. Ne kwrwi. O sango. Taklai, ini simbol to chini andro subuthai. Andro subuthai. Gabo to chini leader rok ya koi. Jesa chini tongmo suita, andro subuthai ya. Gabo chini nogo. Ano chera rok saka, ano thamu no rina nang ano. Hingke chwng taklai raja. Hingke ano hamari wngnai. Ano subuthai, ano subuthai tongnai ta. Hingke tei norok chini leader rok phai tei phunukgwi ano thairokno. Symbol chino ta. Ha? Ui thangkhe. October rok phaisinai. Chalo. Buro bwsa ta Maharaja nungge. Gabon asiban, asiban. Chino hingke andro subuthai. Abano ta. Abano ta, abano ta. Bono ri, bono ni nek klai, klai ma khai. Chino hingke andro subuthai do. Chino hingke andro subuthai. Andro subuthai. Puila no, chini koktwma thumnai rokno kha kham yapharo. Chwng tabuk chini Dokhin Podubir ADC Village Committee ni under o khopjak chini Khengra kamini jotto lukurokni nukhung nukhung thangwi chwng bubagrani thansani khorangno tuni tongwi o tai chini vote ni chini symbol chini andro sobothaino phunugwi chini lukurokno omono chini bubagrani vote rinani symbol hinwi chwng phunugwi joto lukurokno chini thansani khorangno pilaiwi chwng bubagrani kokno chwng pilai bwskango chwng himlai tongo. Tai lukurok jotono 6 tarik simi naisilai tongo. Chini bubagrano kwbang kwbang khe vote rwui kwplai khlainani bagwi. Aboni bagwi ang chini amchaini joto lukurokno ang paiphlaiya hambai rwo, hambai.